Twiporeze ngahe rega. Rega wewe ubundi ndagukunda kurusha ibitumbura. Wongeranya n'ibitumbura sheke. Oya, urabirengeye. Umviriza rero, ndagutere Karago n'inkuru. Basi. Ndagutere n'inkuru. Warunaniye nabaye bwiyumanganye kubera urukundo. Yabe nawe nukuri reje no kunanire gace ndi wewe. Oya, nivyo urumva. Jemo kwanza burampepera. Burampepera chérie. Nawe Turakunda. urakunda keya. Nukuri kwimana he. Umviriza rero, ndakubariye. Je sishaka ko tubaho. Azirya zo kwa bagike na bwana kaka. Yo mbeshe mbe urazimwije ibintu byabaye. Barakwanya barakwita. Barabaye bavyihuje batwifuza. Urabona rero dukwiye kuza turaca ku rugo ku rugo, bajya bose dukuriye mu bintu bijanye no kubaka bahanura. Urabona Gikebe yazanye umugore burya atarakwiza imyaka yo kurongora. Reka yarakuzeshe. Oya, erega urashobora gukura ugakurira ubusa. Hanyuma barahonye kuko n'umugore we warasumbye n'imyaka. Wewe Hana n'isura kwe kwakuze. Wumva igituma Gikebu yazanye umugore amurenze, niyo mpamvu baguma bagwana bwana kaka we. Turabasitari kugira tukagirisha inama tukabahanura. Impaka avanse. Mwah. Iyo numva amatara n'amazi. Turasohokana. Oya, rindira tubanze duhanura ingo n'imiryango. Tuvuyeyo reka umuntu azoba yarushije twenda kwivuna akanyota. Ego, ntaribe. Mu bisanzwe tugomba duce kwa bwana kaka tumuhanure bubake rukristo. Gikebo. No kwa Gikebo. Erega turaza kugenda mbe batwaye bobo ntuzi ko zisha. Ariko kandi nivyo nukuri tukabaha impanuro nziza. Nuko twe dukundaye kweri. Ubu rero ubu Abo twe tuzogume dusenga nukuri twigumire ukunyene. Ubu hubwo na wa mugambi wa munyamerika tuzowushikako, abagabo tugira ijambo. Nza rero shenge ngo tugende kugira ngo tubahanure tugende ngureka agacupa. Wambaragasa we, wambaragasa undiye, warambabaje, warambabaje. Shareka ndakujya nanje ndazi n'inyama zarazimye. Wambaragasa we, wambaragasa undiye, warambabaje. Urazi ngene unkanze petit yangu. Ndagukanze hari amazi ubona mfise cyangwa igihuzu cyo kugukanda? None canke wo nkanda ntavunitse. Ibaze nawe wumva utari kijuju. None nkawe ushobora kuneshwa n'umuntu w'umugore ugasanga umugabo ariko arakubitwa n'umugore ngo pushu pushu pushu. Wa mutwe urashobora kunkubita njewe w'umugabo muzima afise ubwanwa n'ubwakwa. Urakagenda shatani kwikinga ndavuga inderuzo. Gusa petit yangu windazi urankubise kandi sindarakwishura mugani nk'umugore wanje akankubita urabyumva nje ndamumniga nkamukengwetura nkamukura. Jewe nta n'umugore yozanye aramuhira ngo ari abagabo usanga mukubitwa kandi we namaze kukubona bama bavuga kwibarabara wewe ngo urakubitwa n'umugore. Jewe uyu jewe nkubitwa n'umugore? Ahubwo we ndazi ahantu nkwiye kukujana. Ubwo nta makuru ufise. Yewe ga yewe. Wewe rero we nyamba umugore wawe aguhohotera nje ntiwibaze ko ari uwo namaze ndagafata nkagakunda akaboko nkagakunjuka iyo njavuye. None ko naciye kubabara bariko barabivuga barabesha. Iyo nshavuye na shetani agira ubwoba ubwo n'ububeshi urwa rusaku rw'abantu. Uragahura ni shetani nyene mwibarabara ariko arigendera. Yoca yiruka kubera aranzi ko jewe Umviriza ndakubwire ubu bagore bakaniye bavuga ati je umugabo tuzomukubita mugabo hari ishyirahamwe ryaje ryitwa ngo umugabo mu gahinda urabyumva rigira rihana n'agateka k'umugore k'umugabo nako urabyumva. Wese wariko uravuga ngo ntiwonkubita ngo iyo aba ari umugore wawe waca umusubira. Oya rega aka kara kaje ndagira ngiriye. Nagasubiremwo turabe kubita nawe ukagire. Oya nyene tugende madame rega za mpuzu jene najije kuzimesa mugabo hari hasigaye nyene za swime zo ngaha mwambara ngaha nari yanze kuzimesura. Hama ikarese wazimenya. Ikareso avuga buke buke uruhungu ntirwumva. Ati mwariko muravugana n'ibiki? Aramesa amakarere. Oya ariko arambesera madamu nawe kwe. Nakutwinjira we nturira. Ahubwo ni inzu rero ninjiye. Mbese kuri kurambwira amajambo nkaho urazi akamaro afise mu rugo jewe. Wamwumva ariko uravuga ngo iki? Ubu nyene karashize ingano. Wariko uravuga ngo iki? Uwajyana po y'umwana utayogeje muganga aho wariko uravuga ngo iki? Mama nawe ntibavye. Zirya mpuzu wazimeshe. Umviriza je nabonye abagore bari mw'idiri none mwebwe mwabyawe na shetani cane. Kavyagwa n'imbere. Mbe we akarese wayimeshe. None mana abagore burya nta diri badukinye. Nanje nivyo ndiko ndabona. Ndacyakubaza yakarese wayimeshe nasubiye. Je ngira nze kubimesa. Ndekura kwanza. Nibiki wewe? Je kwanza. Je nanje ndavyase, nta bintu nza gukora vyo mu nzu. Urazi Varvari nyene yabanye neza n'umugore wiwe. Barya barabanye neza, uze wicegereze Gikebo hamwe na Bwana Kaga n'umugore wiwe babanye nabi, ni babandi babamba Yesu. Nanjye noza n'umugore. No kwegera Varvari akama impanuro. Kino upfa kwegera barya nabo bakampanura, hari igihe usanga batanga impanuro nziza. Oya, asha, ntibarenze Varuvaru nabo. Gusa Varuvaru kubana neza n'umugore wiwe uzohinduka n'ivy'akanya gato, reka turindire. Turindira kandi ivyama vyabaye. Nyine vyama vyabaye, reka turindire tuzoraba ikivamo. Fresh. Muraziteye. Avuze gato tuzigarurire mu kantu. Oya. Harya wuturutse hehe? Sha mvuye muhira kweri, sha nabo ndiho kweri muhira ziraka kuri aba banyi. Ntumbarire ko mama na papa bongeye kurwana. Reka ahubwo mama rya pasitse n'umutwe ntiworaba, ahubwo tugende kwa muganga. None hagati ya mama na papa ndi yakubise uyundi? Sha, mama. Ntuvuge ko bya bintu vyongeye kuba, ayo mategeko yasubiriye. Reka. Ubu mama asigaye akubita papa. Reka ubwo ni Biratangaje. None wewe musore kamwe turabivugana, ivyo bintu vyumva gute? Bije birantangaje. Wewe dukora iki rero? Ukora iki? Burya nawe uripfuza kurongorwa ku buryo uzoza urakubita umugabo wawe? Sha oya kweri. Naho wobihakana turabizi nawe uzobikora. Ariko si mw'iyi minsi, oya. Uracarindiriye? Uracarindiriye kweri, si mw'iyi minsi. Reka turindire nawe tuzoreba ikizokuvamwo. Weho mbega yipanze gute? Ugeze umugore ryari? Ntiharagera kweri. Gusa ndabona wa musore nawe wabiducanye, cangwe nawe wagize ubwoba ko umugore wazohava gukubita. Ntabwo afise bwo ko umugore azonkubita. Ahubwo jewe bigeze kure. Oya. Ngende ndabereke hari haruguru iyo bigeze. Oya. Tugera se dutemu basi turabe. Sha. Je nzorondera abantu baza baraducira urubanza, je ubwo mutomura. Je ni ibinyene ubona nyene. Oyarekura, nta muntu w'umugabo wapfa. Kunkota umugabo nta soni. Si uburenganzira bwo kunkota umugabo jewe. Ndakubaza ikintu kimwe wewe. Si uburenganzira bwo kunkura ku mugabo jewe, twagize mariage jewe. Umve chérie, n'izina ry'Imana, wowe urashobora gufata umugabo. Umugore wawe nawe ankubita ikofe nkanje. N'umugore yariyibike. Uko niko bafata umugabo. Aho hanze hari abakobwa bakeneye umugabo. Wowe uramukubita umusuzugura gusumira. Ibyo si vyiza. Kebuke. Chérie, kuva we tubanye urubahuka ngaha ukubiteko nyene umiko. Sinovyo baho. Uca undabira rero, ndarihawe n'umugore w'uwundi mugabo, uyu je nomuhanisha noba ngozi ko. Sha weho uracyavuga. Je ndahigwa ko narongoye ibirisi, ndiga ko narongoye igikoko nkiga nkabura, ntabwo nta nantu basi mwongira nkaza kwitura ubutungane. Wewe ri Basi hano baba hari n'agateka k'umugabo basi karaba. Yaha, ubutungane burahari. Ubutungane ni mu rugo. Ahubwo turamuhanura kugira ngo bigende neza. Murakoze. Uko batazi, hari aho usanga atazi akamaro k'umugabo icarico. Turamuhanura tumwereke ico umugabo amaze mu rugo. Mwese mwadedemvye. Nabumvirije ibyo muriko muravuga. Mwese mwavuze je ntaco bimbariye. Muravyumva? Wewe nyine wa mugabo n'uwo mugore wawe. Si byose mwakavuze ntaco bimbwiye. Mumpanure jewe Joshua Yeze. Ubu twarambitse impeta sawa. Mwe muduhura ko hama nawe uriko uravuga ngo ngoma uje kwitwara. Genda witware. Ndabe conzi cyo ntacongera. Baguhanura bareka nanje siva ngaha abacamanza n'aba abacamanza n'aba abacamanza n'aba abacamanza n'aba. Ndekura kwanza. Burya uzongorera wewe. None ubwo umuntu waramyiri barabara bane. Nkubu abandi bagabo baribonye ukuntu uguma ugenda umburutsa bogu. None wakati Nibyo nyene washaka, we nakubwira reka kuzana ivyo bigore vy'inzobe urahari, reka reka gikumamire kubitisheni. None we nubwo twoba turiko turashwana birakura. Rabana n'ivya. Naguhanura reka kuzana ivyo bigore vy'inzobe, none raba bigira birakubundura myibabara nkaho menga uricara gitonye. None nkaba n'amaberebere akiri ku munwa ngaho uriko uravuga uriko urita mu vyubatse wuvyo urabizi wewe. Akagwa kakaburi abagore mwe kweri mwarihaye mwene wagenda ukabundagura abagabo mwibabara kamenga nta gaciro bafise, abantu b'abagabo kweri murabasuzugura. Je nubwo ndi umusore bikabandanya nkuko amotoro mukobwa je nzopfa ngezanye mu bwiwanje. Ariko gasheri ubu nyene karashize ingano uzuramara no mu bagenzi twakura. Mayi. Ubu niho ndabibonye. Warambwira kera ntararongora ati ndavyihoze nje si haragera. None ubu ndiko ndavyibonera. Cangaha tugende shana. Aca umugani mu Kirundi ati ibyigwa nuko amaso atukuye. Sha nagikebu kweri mbona tawe natorohewe. Mukunda izo mwuba. God have mercy upon us. Salama wewe. Salama. Yego. Ndagikebo kiriko bikorana umugore nawe ari hehe? Reka shaka kumbwira abagore bubu sibo. Byagenze gute? Reka byarayangaye abagore bubu. Mwibaza mwe ko abagore beza mwubaka. Je nazanye ikigore kiza mugabo yo kinkoreye. Shana amago kabisa. Wewe narabwiye untwara uranga. Wari uzi ngo ntibiza kugaruka mu nyuma. Gatwaga imbeba mu menyo. Mbe wona twari ntiyari umugore. Reka sha. Mbe nkayo naza gutwara ufise inzobe nkiyo. Ibaza ko ntari kuba ntwariye abandi bagabo. Sha yabone. Abagabo mubakira kuri vyinshi. Abo mwari mukuye agateka k'abagabo. Gateka ikaramu gashamba rogahora n'Imana iguha amafaranga yuzuye umufuko wa mwakuwe. Pfu. Ega nagikebuwe bwa bundi uratera inkuru. Ubwo nuko byagenze. Nuko nyine wa muhungu. Ahubwo hari n'ibindi nari nibagiye. Jewe nyine yarafashe. Arashusha amazi fresh. Urabyumva? Amazi arambwira ati aya mazi shuhije. Bisigure yuko wewe uza kubwira ikintu ukora ntugikora. Niyo ndagusukamo. Agusuka kwa amazi ashushe. Ashushe. Wa mugore ni jini. Jewe kama we nta n'ikigongwe yumva mu kubivuga. Reka sanga abantu baragira ikigoro. Ahubwo je man ikintu nosaba leta. Nigire ihohoterwa rifatiye ku bagabo n'ihohoterwa rifatiye ku bagore. Uzi nje yuko madame wanje yambwiye nzomara indwi yose atanga buri. Ati nubwo nzokorera ahantu amahera. Nkayabi bakayama nkayabika. Azoba yanyase kugira ngo sinzoje no mu restaurant. Mukama wawe. Acampa n'ikindi gihe anavuga ati nubwo nzoba ngira mfe nashutswe. Nubwo nzoba nashutswe ngira mfe. Azopfa mbaye ndakisi. Ntuzopfa guhaye. Yego ndakisi. None wowe wamuzaniye iki? Ibaze nawe. Irindi nanje hano yampaye. Yambwiye ati kubitwa nuwo no kwitwa mwabukwe. Sinzi subire guhonyeza buno buguru bwanje ngo nubusubwa. Sinzi subire kubuhonyeza kwa mabukwe. Mviriza ndakubwire nanje ku ngingo nahisemwo ubu. Ako nzokwemera ngo mare ikintu c'indwi amezi canke abiri utagira gura. Nzotuma nja mu kigarama kurondera indaya. Reka kumbwira mu kigarama reka kumbwira. Je nanje nafashe hano. Jewe iyi boro yanje nta wundi mukobwa nzosubira kuyishiramwo. Muhungu gute? Ni salamu. Urazi nyene ndabaronde. We nciye muhiri wawe ndahasanga wa mugore wa musi twahura yakunize. Nawe uho yarananyishe. Wamusanze muhiri? Naramukwatse dawo ngo agomba guhohotera. Muzi n'amakuru. Ubu nta kindi kinzanye. No kubagira umugambi. Burya ibi bintu batoye byo gutoteza abagabo. Ubu kubutse mwa. Inumire. Kubutse. Jewe rero ni ndabereka tuzohora tubatanga. Umugore akorera ikosa umugabo ahanwa kujya kw'abagabo. Reka hapo njabanza mu metano. Tora. Amviriza. Subiramo twumve subiramo. Ubu nyene hagomba hubuka umugambi wa leta. Ni nk'ishirahamwe ni nk'Imana itubonekeye. Ku bagabo. Urabona ko abagore bafata umunsi mukuru wabo ngo wimarise. Ngo ni umunsi mukuru w'abagore. Ngo ni jour de la femme. Ubu naho hagomba habe jour digabo. Reka jewe mwino misi. Ambwa. Okay. Bandanya. Urabona mwino misi. Ikintu ngomba gukora. Ngomba mwebwe nyene narabonye muhohoterwa haji wacu. Ona kaja ijya karite yacu. Nimwe muhohoterwa kurusha abandi bagabo. Nimwe ngomba ubunyene ndabajane ndabereka aho hantu. Izina ry'Imana biraba ibindi bintu muhinduke mugire ijambo mu rugo. Nibyo. Nacho turakeneye umunsi mukuru haranira agateka k'umugabo. Kubera ko ane pas jouer avec umugabo mu gahinda.